Atirūpadeso vāso pubbe cyāgata puññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Orthat gom jagat, ubuji jagat theba. Aro puro puro punyo soron guribi. Otite hi hi mor punyo gora age, se punyo onusare bortoman jibon japon. Tar bortoman punyo harone agami jibonot development. Edokke guri idu guri garai setting oneself on the right path. Nijore sommok podot ragana, sthapon gorana. Tahole highest blessing oi, uttom mongol oi. Se hoda jodi ami bekka guri di oi, protirup desh kare hoi? Mane protirup family, tarpore protirup sthan ba jaga, suitable place hoi. Hi rajyo bujai, area-ano bujai. Te sedokke mane protirup jagagan, dejchan bujai, je jagat dol dol ham guri pare, habedi moran jebar sujog no pai, gom gom somajje geni guni buddhiman lagot pa jai. Obossoi sei somaj etele, genide somaj etele tar icche ekkan, icche ekkan punyo batte batte jibonan tar dol guri de. Te ekke tor uttom mongol ode baddo obo. Judi protirup desh basor biporit oi, suitable country judi opposite guri oide oi, opposite obosta oide oi, tahole kusongi, kusomajje, kuprotha, kuachoron ba odhormo porayon jibon dan gotte gotte mane jonmoan missing oi. Ekkan missing ole hi obo? Etto bole suk pana jabo. Sori, iya, Buddho ebong tar Buddho je sotpurusgon, jemon Sandebo, jatissoro gyan hoi. Jatissoro gyan hi? Jonmo otite hi hi oye? Jatissoro gyan. Ar olode hi? Purbo nibas, purbo purbo jonmot hi hi elo? Jatissor hoi je jatissor purbo nibas. Eke hoda. Aro suti utpotti gyan. Te hi jonmo ologoi? Muri gelo suti utpotti aro jonmo oye. Se suti utpotti gyanot gyan debode umuk ekko manuj elo, ikke hudu gelo. O debologot jiye, o manje hule ecche, o bele norogot jiye, poju logot jiye, bele preto logot jiye, ekkan dora bele hudu gelo. Ekkan Nipotito Dhammapada otto hoda dagede hi. Ek raja Mogoba, te tinno istri loi songsar gocche, muttobit, hintu hub dharmik ebong suporibare jibon dan gocche. Te mrittur por Ponchosil niti loi murinei, jonoseba gurinei, iya, niti adorsho dhormiyo achoron loi jibon hadenei Mogoba Indro oyegoi, sorgot. Te Mogoba Indro hotte, mui hitte ei debo loi hi harone elung? Aro honna anilo idu, hi karon? Te siyan dibbo sukku loi sade sade, te hobor pelode, o, debota raja Indro orit jonmot te murubbi ijebe ham gojje, motto logot manob bhumit elo. Hi hi achoron gocche, tar istri hoibo elak. Accha, hotte accha, mor istri tinjon je elak, tara hudu agon ekka sang. Tara murinei hudu elak. Sade sade dibe istri sade debo logot icchon. Sorgot te deger. Sorgot icchon. Te aro ekko hudu gelo, aro siyon no. Toba toba de bole, debo logot nai, sunyo deger, missing. Manusso loge missing oye, debo logot o nai. Tar pore norogot selo, sidu dega no jar. Preto logot selo, dibbo sukku loi sidu dega no jar. Ei je adi tijjo logot sade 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 poju hule selo, nai. Tara pagi hule sade sade bogi jonmo oyede, dhora polo. Tale somore nor pore, age te hono jat no jai. Jotokkon tor jonmo lobe, kono na kono obosthat thebe, noi Buddho thebe, Noi manuj oi thebe, noi sorgot debo debi oi thebe, noi norogot puri thebe, noi usur obe goi. Jei thebe, nirban oi jai porjonto jonmo obo baddo oi. Se hilo jonmo oi, nijor punyogan hodo dugur, tale gom jonmo pebe. Jodi pap bej ole, tale obosta harap saribo pare. Se onusare saragami obostan sristi oi. Te saide ta nang olode Sujata. Te saide Sujata biyodot pojje, hoda no suni, sin no palai. Hoide, ta pura bai ye ore. Da saide boga jonmo, bogi jonmo oinei puro Bharot iya, Honda, puro Bharot, Deba Bharot, bumi bumi, hap didi, hap didi, beng, mach, togai, ole hono somoy ekko par, ekko par, hono somoy hissu no pei. Eda gajo, mora gajo tela ugure boinei boi hobde. Ini jibon japon gorer. Afsos karini Mogoba raja, Indro raja. Te ado hade hene uddor gurim. Te dega jai tare hene sikke din. Te oi boga jonmo ninei tale hoda batta holo. Hudu elo, sorom guri sa oine noi. Sa hoide hoda no suno, tui ekkene boga, bogi oine ekkene bogi bogi. Eto rana hissu hei no pai. Hissu hene uddor obe, de bele uddor obar pottan hi, je totto sil pala puribo. Sil no palacche harone pabo phol bhog gorotte. Te sil no palele tui hutto uddor obe. Jemon bele manob jonmo lotte. Siyot ekkan ijeb age, manob jonmo pebar moto tor se punyoan tha puribo. Bele raja dhoni obatte sele magana oi no pare. Bekkun manuj te ekjon raja oi. Te raja oide punyo totto lagibo. Te sorgot debo debi obatte sele sorgot jai moto tor se punyoan lagibo. Bimano bhara lage, traino bhara lage, undi jebe. Je bhara lagibo. Karon jonmo bade geleyo dano gun, silo gun, bhabona gun no thele, no thele no obo. Hono hissu mane alsi guri no pai. Je tumi idu sagori goror, hadoni goror, 1 ghonta de, 6 ghonta, 7 ghonta, ba, iya, 10 ghonta, 12 ghonta. Double sagori guri, nangani jenne guri ham guri de, ekka tenga bej guri po. Ar jodi alsi guri thele tenga guri hissu nei, hono rokom baji thago. Hintu lab nei. Thik se babotte Bhogoban jibon dan gotte gotte dan no goro, silo no palo, te bhabona no goro, tomar pujor hormo motei nei, te tumi ele gom jonmo ekko aro baji loba. Samnedi hara ja guribi. Bhante, agedi je punyogani gocche, se punyogani soron guri de ai, Bhante. Ami je iyegani degong. Ekkene. Edo je manjore hiju palle je Bangladeshot guro, iye, sigon guro onore manjore je sahajjo hiju guri do. Te, oda suno te mui tomare iye guri dong. Hodani sej guri dong. Duri, amar olode bekkani olode hetu nirbhor, hetu prottoy, bek prottoy. Moto punyo elo. Goru bo hitte te goru. Te o hetu prottoy. Tar manujor moto je shokti ar nei, punyo nei. Te goru, sagol, puro, haj murgi, bag, baluk, tedi ai. Te manuj te hitte unnoto, manuj gyani, buddhiman, pondit, sugi, manuj ebo iya duk pele ode manuj icche, pojuttonne urde. Te hikke jeno tar ekkan hetu prottoy. Te ikkine tomar je hetu goror, agamide prottoy obo. Ei hikke hetu prottoy, hetu prottoy solle solle, odiccho somutpad niti gore ami ijeb guri pari. Te ikke je hoda bele padi rupe dejo baso, padi rupe dejot theba gom, dejot theba ebong purbo purbo punyo soron gurinei pubbe jagata punyota, krito punyo, dan barsu, previous time-or dan barsuan, iye gurinei purbo demudo, ar poju pagi bhut peditte noi. Mor udi jano punyo elo, indi do manuj so. Iyen jodi mui ikke jodi punyo sara guri thange oi, Posu jemon nahi punyo punyo no pujon, tale mui jemon arem. Ittun mui aro besi develop obatte sang hole punyo shokti lagibo. Te age age dami obo. Hintu ei projuktibo no bujile, ta juri thebo, mod bang hebo, agede jeno arebo. Jemon ikke mod bang hei hei din jaban gotton. Na bole enjoi bale dom, enjoi ekka tha oyom, enjoi ekka nam dam hamem. Jigedi utte sohojogita gurim, dan dhormo gurim, ma bap seba gurim ba gurujon seba gurim. Te ei dhormot ekka bhumika ragem. Siyan neye guri tui jiban hado, ba mod kor, mod kor, pele mod, pele mod. Te jogon jibonan jogon iye ode ending obo, ekka hi guribe, hoi bara koi, padi tomar koi, free recharge to nei. Te ekka hi guru soron obosta oi, guru soron obosta obo. Tale hiya, ekka do mui do ini jini mo somare elo, sini do malik ar nei ar mui. Te etu sudo ongor mui. Te ekke halloi jen, no somaj je honna, Buddho yo nei, dhormo yo nei, songho yo nei. Bele iya, Buddhore bicchej nei gorong, tara to ai suno. Jar bole Buddho to modu nei. Ta dhormo mui silo no palang. Ar to bor bor siyan hon ai sore nei. Bek pap goccho. Tar dan dhormo no gorong. Te mui hon no got suri. Mo to padiyo nei. Stygian ferry hene paro, Boitoroni nodi hene paro je, moto ja puribo, sekkene oi confuse obo. To confuse ole, babode babode, monani indi udi dugutte dugutte, pedalo mukke ele, sunile pedalo got. Osulo mukke ele, osulo. Othoba norok mukke, monan jiye norok gelo. Iye hoide, tijjok prani mukke gele tijjok olo goi. Hintu ta mane do ar sorgot jor hoda noi. Murti manjor mon do sorgo mukke no jai. Tar prosonnota mon nei. Pasannena pasati va karoti va. Pasannena chitto lagibo. Padutthena chitto padutto mon. Sen no lage tor, nesa no lage tor, sorir no lage, monot no lage, dhormo, hi hoide iya, ain bhongo guri sen gore. Siyot no tui ekka aram gor, se araman tor bipod anibo, tor jana nei. Bipod age siyan. Nischit age tor bipod, segane hono bikolpo nei. Te seni tor onutap jonmebo. Ei hitte mane, idha tappati, pacchatappati, pabakari veta tappati, pabang me kadanti tappati, viyo nanda, viyo dukkhatingato, viyo tappati, dukkhatingato. Te sedokke onutap gotte gotte durgoti lab oi, durgoti prapto oi. Karon tor bhalo kichu debar moton sinte chetonat ebar hoda noi. Hintu ekko jodi gore de oi, dan dhormo di, sil palai, bhabona, omuk somuk punyo hamani guri thai de oi, tar to aro modo hoda iyan utpotti no obo, te mod no hai. Karon jiyen gore siyan na monot jagede. Jiyen no gore siyan na noi. Tar pore de nitto siyani monot jagebo. Te haje, idha nandati, paccha nandati, kata punyo upayatta nandati. Anondo sristi obo, iye loge ebong porologe. Mui punyo ham gojjong, sil paleyong, ei dan dhormo gojjong, siyan jan te babibo, ekdin tar suger, te odhikari obar sei somosto position-ot ejebogoi. Te siyan tar lai plus point obo sugoti khetre. Ei ya siyan olode Buddho bani. Je no sunibo Buddhor bani, te duniyat baji thebo hani hani. Je dhormiyo mane bek eke obosta. Kormo, sot kormo, osot kormor pholapol ek noi. Dhormo, odhormor phol ek noi. Odhormo norok mukke tane, dhormo sugoti ubohar de. Siyan ja buje, te pabot jade satbar babibo, mod khade satbar babibo, abare hotta hotte satbar babibo, por pagolli hotte satbar babibo. Siyan gotte gotte te buji paribo, iyen mor gora usit no obo, more bipodot pelangor mui. Na, nesa no solibo. Te bibege tare ekkan pot de. Tor mane anottar songho palon gor. Porologe tore hono uddhar no guribe ki, mokke somaj jom no ebar. Mokke o, ora mokke ye bai, ora hiye, ejo na, ora ekkan sagor ogi. Mane jomor jomor ora iye gore, durgoti pade der. Ejo ejo bap-bei okkole, hona jebo hoda. Hintu jokke tar sottormo prochur gora oye, ekke hintu honna ebo, o Buddho, o dhormo songho, tara hurebak nimitto dajibak, sosto do elak, ebong dan dhormoani hoide, tor gisi de mui agong, tor gisi de mui agong. Ejitte, iho loke poro loke kritogunno jon, iho loke poro loke kritogunno jon, ubhoy logete hoy amodito mon. Biruddho degiya kormo nijo uddesho hoy, amodito hoire soda promodito hoy. Biruddho degiya nijo kormo uddesho hoy, amodito hoire soda promodito hoy. Sadhu, sadhu, sadhu. Amodito obo, sristi obo. Dan punyo age, sil punyo age, bhabona punyo age. Ei somosto mui kusol kormo gojjong, dol dol ham gojjong. Bas, tara amod promod sristi guribo. Ekka buji guri hono jonmo nileyo, bhalo jonmo baji loi paribi. Tenga tele, mane iyot, townot jiyot, tenga agon prochur, hon gariyan lobe, iyanor dam hodo, how much? Te jon pujo jon puribe goi. Tale, how much is this one? Iyan hodok? Mane jokhon high price gari jon hobak bole, iyan bole 1 crore, 2 crore, 3 crore jon hobak, no problem, ta goman beye loi paribe. Karon sahos guribe, sob mane costly garigan. Tenga age tor hi somossa? Ar no thale gari sadi o dorebe. Loi no pari, no, ekku like gore hobe. Na mulebe ole. Ar mulebe, hutto mulebe. Bana bana bere, ekka bere sade o. Dor dor lagibo. Ondo loi dore no ekku. Jorota ebo. Ei, bana bana debe de ekka ekku. Loi no paribe. Toro dol dol jonmo, dol dol jonmo lobatte jene o, poije do no bulebo. Tui do tor to poije nei. Ar jattun poije age, ta gariyan dokke ai. Joto tenga lagibo, lagibo. Ei, te hi hoide, gariyan loi nile enjoy guri paribo. Ei mone mone siyan hong ai bhante. Ami je gom dejot ageye. Amar hintu je dole age, hintu amar tenga poije je obab. Honge ami punyo no, iye, dan no guri de. Punyo gocche, punyor bole itturo dicche. Hintu ami dan no guri, amar je tenga poijer hissu obab. Obab pan. Obab pan. Ei siyan, obab pan je obab thai. Pan de dure obab manjor hi olode obab balokkani age. Dure ekko bor dhoni olo, hoyek billion dollar-or malik olo. Te je ebare bej tha oye, bej anondo obar tha oye hintu noi. Dhoni gune bej hosto pan. Hitte jemon dhuri bor bor murigun, tale ecche bole mor 300 crore tenga gunar bujje. Te siyot tara happel goratton. Tale 10 billion, 20 billion, 100 billion, ei je gunar bujje, jani hoda na hobor eja dhoni gunor. Te ekka hintu ekka binno sengera guri udon. Mui dhoni ekko, hi hoide iya, Vietnamot, soi tola olode, 60 tola, 60 tola ugure ami jeye, mo family jeye. Garit je udi hakke hakke gubi pai, ta manuchunore. Ol bai bebsa gore, undi hi loss or iye oi se oi. Goba gore tar ui je harap hobor sune de oi. Gom sunile ekkan ai dibo. Hintu sob somoi je gom or siyan noi. Dakka han. Te sigun gubi pai, ta ekka ham bul gore na unore. Ar hudu suk tar. Te di molo gari no ude, ekka binno gari ar ekkan ude aro. Pije pije eje. To molo utte de ai, ek sapta na 10-12 din. Ei jinikke, tahole Buddho hoyede aro hi ta oye honna. Prochur dhono malik ola. Sini tomar somana deyo hudin age. Arunachalot pindiga hoda bola jai. Te sompotti sagor age. Ta bono jai bo, te more sitto raji. Te malaria jor oye de. Sidu lada o jemot toyon. Borsa bai toyon sidu. Te hotte, o, ade saro mane mui no parim mor. Te saro hamani mui no parim. Hoide, dokkene hoide ham te tenga poije undi jalo undi lenden ei se jalo jalo gorer. Te more emon dole sikse aro motamoti, mane jalo gori no parong. Gari ojon ekkan ta lajai de ai. Bettoda mone guribo. Motamoti hub thakke aro gurinei sikse aro. Accha, tahole ei mui selunge, tahotte hosto hosto se eto sompotti, hona hundi mari der, hona hundi heder loi, samlana muskil age. Hosto. Ei se babotte, ta bek dhoni, tahole Buddho hoyede dhoni seba kara. Ta dhoni hoyede hare oi, santutti parama dhanang. Tui tor condition jai hok, tui siyen santusto thele. Jemon bhantegun, bhikkhugun, tara pindo dono guri arai sabe korja mai siyen dudu buji thei paron de oi. Tara dhoni, Buddho siri dhoni de arai rajbarite guri arai. Sabe kot action de horak pele binne binne, ya, binne binne. Judi action de horak, ya, sabe kot duri gele pai de oi. Siyen enap. Te siyen do hub din no huji guri thebo. Amar bhikkhu niyom hoide siyan. Te sare hoide santutti parama dhanang. Tor jiyan age santusto thele tui dhoni. Aro ekko crore tenga por. Monot hosto no or, aro ekko sor, aro 100 crore. 50 crore loi no obo, 100 crore pidong olun. 100 crore piyo, 200 crore pidong olun, 200 crore piyo 1 billion pidong olun. Ei sedokke, iya, 3 billion, 4 billion hoda monot udibo. Lobh bari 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 jabo. Hintu je gorib sibo. Te sigun ole heyo no gurebo, loiyo no gurebo. Aro na pet no bore, monot no bore, petto bore, monot no bore. Jar phole je gorib bujai. Te ja tui as much as possible chesta gurinei guri. Te ja piyoi huji tana. Ei siyen Buddho tale te hotha oi, ja huji thebo, ja pai talo, sibe dhoni. Ar labor moddhe olode je labi, hona bej pai, je sasthoban, je susto, nirog thebo, te laboban. Ekke moni mukta sagor deli deli por. Ore baba, bari labor mor. Sibe labi noi. To hiyan to mane sasthoban thik age, rog bedi nai. Tui laboban. Sei tore dagi mane iya aroggo parama laba. Parama mane srestho lab. Aroggo tana, sustota, healthy oi tana. Santutti parama dana. Ja por siyen huji. Tumi bigeri udun hiyo do, ja sani parama, ete jothesto mor. Tahole sikke thebaile, dhoni bujai. Buddho dhon olode nana prokar age. Santutti do ekkan dhon. Ar Sapta Ratna ekkan dhon. Tar pore aro dhon olode hi? Jemon hi hoide iya, dan ekkan dhon. Manje do dile, thele dan dhon honde. Buddho dena dhon hoi. Dena aro dhon, siyan. Tar pore aro dagi pana ekkan dhon. Theleyo dhon. Hintu pana dhonottun, den pana dhonan tor je purebo, pure pure paron de he. Dena dhonan hintu ekdin lai noi. Mane forever je dhon sompotti. To dena dhonan, dan guri je punyan thebo, se dhonan bej gurutto dibe Buddho. Sitte danang tanang manusanang, danang dukkati barana. Danei manuj teran gore, danei durgoti hondai. Ekbar Te sigun bekkun do bokto oi jebe. Sibe rajniti, ta jore niji. Ta de bande tenga dan ulo jai, to na jete bole jai. Dane bole dukko, durgoti honde bole. To tui dokke ene ene. Ta da dan ulo ka durgoti to hodok. Ala to tolle bejar. Iye hor. Mo ta ma, dai ko da ko dan bujo na mo. Thaji gore otte. Hintu bek jiguno ugure te adhibhatto gore. Hintu bego sigon tara no pori no pare. Bujila? Ubun ekka hoda hoi no param. Dhormo hoda, hoda mani sola pore. Hintu ibe ole mui bore bore bande, marile hon noi, dile hon noi. Te o guribo. Tenga ja lage tara dibo, diya magile dibo de. Ba, ei je, ei hotel donge, ja dan olo ja, dokke tole mane bejal, dokke no buje, ka durbo de honda bela. Ei durgoti, ei je to mane iya, danang duggoti baranang Buddho hodan, iya, duggoti baran gore. Ei nang gurinei, tahole ei Buddho dhormo sompotti hare hoi, tar pore aro sompotti aro hi sobcheye boro brihat sompotti, hissu nai guri sompotti, hissu nai, progga sompot, sobcheye boro sompot progga. Totto hissu nei, sunyo joto tui ojunno guri tak, hissu sompotti nei, bana gyan age. Tale tui sugi. Se gyanan tole mukti suddhi te jenego. Hintu gyan nai, age sajjo sompot, hintu se gado hali, sunyo. Property sunyo hiya, ja age ta pele jar, hiya no di jar, bona property nei. Hissu pujo hormo punyo nei. Tahole hali, tat hali jibon hoide ai. Ei mane gyan nai, tai hali. Jodi gyan thele, jemon iya Buddho tar hi kolabara dan elak nahi. Ekka sunne juriye. Bana ek sunne ja hebo ta, te anondo. Te iya to sui te to hono debota Brahma ta, ta dhoni hono aro. Yang kinci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Tothagoto sompoder moton, je sorgor sompotti, debotar sompotti, nagor sompotti, te je somosto age, Tothagoto sompotti pade dari no pare, hono sompotti. Te mane iya Buddher rotno, dhormer rotno, songher rotno, oi somosto rotnore porajoy gore. Iya, na no samaṃ atthi tathagatena. Mane iya, Tothagotor moto soman oi no pare se sompotti ani. Ar dhormer moto soman oi no pare. Songher moto te soman oi no pare. Ei dami oi no pare ba mullo oi no pare. Te tinan rotno dangor thebo. Te Buddho dhormo songho rotno, ei rotno gulo mane emon rotno, hono jone porajoy guri no paron, hono jone tare iya gorib touch guri no paribo, hono gorib touch guri no paribo tare. Ei je Buddho rotno, sreshto rotno. Te sei iyani bujile ar iya biswo jogodor moddhe nana rokom poddoti age. Se poddotigani jodi thik moto janile manuj dhoni ote besi der no lage. Hoito totto bek hissu nei, hono income obar hono source nei, income hono source nei. Tar pore hintu se poddoti gulo golle tor odor giri sompotti pebar sujog ei pare. Te se poddoti ani gulo gora ekku monojog bej lage. Te monojog te motto hissu income nei, edi nei, sedi mui hedoni hom, tale oi no paribi. Pari mor, tale iya age, se poddoti gulo goror. Poddoti gulo goror, aja tui no arek thik moto practically ham guri jor, tale ek somoy tor pot obossoi gule jebo. Siyan hintu khub astasil ebong ekagrotar technique thik moto follow gora pore. Monojog lage tini abar. Monojog jokhon tor fulfill obo, tor monojogkan jokhon sottor anondo jar bidire bidire tui jokhon sadhana guribi, ekka dege debe, sot debe tor tui hi debe, hi hi obo, hi no obo. Te sekke oi jani dibo. Ekka nimitto akare ja, ebe todo, iya, hoboran hobogi. Tor mane je somosto next plan age, se next plan mane iye hoide, will come true, sotto oi jebo goi, no problem hoi dibo. Ei sekke tor bek fulfill obo. Te ja hok, mui ekka hotte hi, durit, ei Prajot ago. Te idu bole durit tumi iya dhormo punyo gotte sujog kom po, sanye hoito dhormo hoda sunona kothin oi pore. Ei se drisso no dega, idu bole Christian odhusito elaka, se rastro. Te tahole tara hi tara hodo dugu sugi, tara dhoni, boro boro dhoni agon. Tara hodo dugu, iya, dhoni. Hintu judiyo drissoto tumi tarare sugi ho, mui sange dole dole tarare hur nine anondo, bile nine anondo guri bang, tara asroy nei di. Ta sini asroy mone goron. Hintu ekko khaki Buddhist, te guribode meditation, sen na asroy. Te hurbo tara hi sorgo mukko nejebo, yo pabi. Jemon Hindu gune tara bandor pujo goron. Hi? Mone hotte je bandorbo pabe, poju te, te manuj hodo punyo loi manuj oye, se punyo manuj oye je bandorbo puje de oi, hodo dugu bokami oi. Tara no bujon siyan. Mane bojor bali, bojor bali goron. Hondole unumanne bolosali, bol mette goron de. Hintu ekka oloni. Hintu te bolosali, eta bandor, tarar oi, iya, Ramayana dekkai. Ramayana, Bharat Ramayana dekkai. Bolosali de ai, sini do gal majje hoda. Do gal majje hoda hinanne. Darugan bile hoja diye no siniar. Te porbotto sutto hanan guri anne. Te sino gurogune oilo bibakke. Te manjye hona hobo. Ko bandore hoide porbot ekko ani parede. Ta sini goron ora bicche. Sedin ora guro guri. Te bele sujjo bele ude, sujjo udile bele muge muribo. Te bele hanot boreye. Dekko ekko dan hi siyan sot ekko dan age. Te hanot kene borelo, se gorom, surjo gorom, otton gorom. Ei ar prithibi hoto, hoto poti hono sot boro. Te hagele prithibi, se hanot borai surjo. Te seni oila uronde ai, se golpo kahini seni. Sini do banowat, sini olode amar Buddho dhormot age somprolap age ai. Ojuktik somprolap. Aro ekkan iya, Changmabo, iya, Changmabune uboyot gande bo. Je Bharma no hodai. Bini bele goda, goda bo bele bongar. Bongade, bongade. 9 lakh bele goda barit hadi bele aro utton de. Ring karon de sini honde ai. Genguli ande sini. Je 9 lakh je ta goda bari lo, aro udello. Ar se mujungot 9 lakh e tuttun elo. Ekka olani goda. Goda bari di 1 lakh hone odo et, ole, ole et. Ta 9 lakh tule goi de. Aro hoi lakh tang. Ei bana tare maje goron bicche. Ar gumor jebuli dat bile degi de, kono gaccho. Olani goda ni. Kono gaccho dat bile ho babo si. Te sini guro lokken gom lagede, ba, anya, anya bor boli. Umur jebule dap binde. Umuk tumuk. Te haje, te sini olode gal golpo sini Buddho mane puri gotte mana gocche. Sini do somoro lab oide ai. Haja haja bije hoda. Te ekkene, tahole Buddho dhormo ole gyanore bej gurinei Buddho dhormo prochar gora oye. Te mor hoda ole idu jao. Idu tumi do Buddhist culture-e guri utte mane guri nodotto soron debota ani Buddhist ani ani ini pare no pare guri hocche ni. Te soron olode tara hingiri sulile mane tara jothajotho solana obo idu. Ekdige nistobdho, nirobistho, hono jone mari pidibek hala, iye olode Changma re, o habo maro sini nei. Siyan do ekkan gom. Ar ekkan sagoriyan oro no pele poranan baje. To bej dhoni no oleyo, battun do hebo. Hintu to besi dhoni obo tani aja guribar samon nei. Jara bebsa bebsa goron, bor bor bebsa, tara haron na oi. Jemon buro buro paribe. Tara bor bor dogan mui do jonde delo. Te semba dogan ekkan bor bor dogan jonge. Onda to 20 lakh, 20 lakh poror mal age ta doganot. Ta daily judi iye hoide 1000, 1000 lab peleyo maje 30,000 dollar, euro etto. Te se do dhoni no obo na? Te tumi dare dare tinno hadoni gora 5 ghonta, 10 ghonta, hoito guri boi thiye oine ham gotte gotte besi guri mas hoile pore 3-4 hajar dollar. Hi? 3-4 hajar euro pela. Hudu doganot boi thele de 30,000 ar hudu 3-4 hajar hoito guri gara. Ta tomar dhoni bara gani. Obossoi se nile dhoni oi no paribo. Batti income tara. Te hintu te hintu paribo. Hoito te ejon iyot olode 30 lakh, 30,000 tenga dolo ai dhori na. E majjot, aro majjot olode 60,000 oi pare. Aro doganor ekkan Hi hoide beja hinar ugure guri guri tenga income oi. Te sidikke varieties mal lageye te. O, te beja jebot ikkun. Mo hotte beja oi na, hotte oi hor. Ta mokko hotte beja oi na, te oi hor. Te beja oi na, oi jot hor. Ontoto minimum bejar daily 1000 tenga lab pele jonge. Bele tui 50,000 mal bijile daily bai, 1 lakh tengar mal bijile, o tokon 5 lakh tenga biji pare. Tale 1000 tenga lab peleyo enough daily. Ei sidinne bebsa tale ekka dhoni obar lai aja gora jai de ai. Hintu ei darine hadoni guri dhoni oi no paribo. Aro ekkan siyonge dhoni oi no parleyo, aro ekkan hi hoide, idu manuchune judi mod pan no hele, jotto no gurile jai ekkan jotto no gorode oi, India ba Bangladeshot dol dol ham guri paro. Ekkan building banile ole pach tala, so tala, dile oi bara. Te indi hadoni guri hor, tenga ibu hintu joma odon. Mane jaga lole go musu. Ar sidikke ole hintu ta ekkana poije diye ama ettun bek duribar ekkan sujog obode ai. Hintu indi motte bangede tenga majo no hulor, hono rokom solor. Ar ole hudu odo. Ei, je nei se nei. Dhormo nei, punyo nei, ortho nei, obo. Jemon ekka di ekjon manje sidu satto gojjon sanye gurinei. Te mui se poramorso donge ai. Jemon iya sarigon gulle Abdullah Piyong ebo te iya ode iya idu mane hi ham gorelloi loi tara paribe kotte kamai hub bor mage mui gele sidu. Ek tala ghor, ek tala ghor, umuk sumuk bor mage. Ekka male je jon labo nai. Ekka sidu hade no pare, dabe de hadon. Ekka ecchon doi. Indi da lungon di mo aro mo aro ekka alotte batta ho. Hode, ei sakke aro indi hobor no pebatte ai. Te idu dukkon di. Te ikke sagori magori pinei be idu sedel ekka oyon di. Habor tabor ekka oye. Te sidu jaga loi don, ta ma so ek jaga loi don. Jaga loi, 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 mane hobor. Ikke tulona hon do. Te mui hotte pach tala, so tala, tara ghor tuli dangor bepar noi. Dijone sagori guri, je oddek bajeleyo, hi hoide, maje 3-4 lakh tenga di pelle, ei building no dido. No hoi bojor lagibo. 1 koti tenga di pelle bas building sara olo, so tala, pach tala. Te ui tama sopponan puron obo motte ai. Te ei tara se capacity an age. Hintu idu hintu no paribo guri. Idu olode bor hom nei. Sidu olode ek tengare 100, hi hoide, 130 tenga ondo sidu, 1100, iya, 130,000 ole goi, iya, 1000 tenga. Tahole sidu ham gorte siyan subide de ai. Ei je mui siyong siyan, mui sidu ya siyan mone gorong ai. Idu ni sangede oi just ya. Idu tene idu doni uri no bone. Ene bade hare hibare thebari bi. Nirebe thebari siyan age. Bangladesh-ot do bhante karon hono bhobissot nei, karon nitto bejar. Sidu gele ekka bej oyo ni siyen. Sidu ekka bej oyo de. Sidu ekka idu 1 tenga, sidu 130 tenga. Hom nahi, 30 tenga palloi. Te idu 1 lakh ole bor ekkan ham guri no paribo. Ode, sidu ai, ode. Ei dikke de ai. Ei siyen olode, idu lappan ole siyan. Idu ekkan ole idu ekkan bor dhoni hono holpona noi. Idu sidu para, para lai. Idu ekkan jawat London-o Bangalore. Iya, jigun London-ot than ai, Bangladesh-o Bangalore. Sile dibo. Sat tala, pach tala building, sile tujon de pach tala building. Besbak London-o ba, tenga do monga. Idu ani ani kottulo didi ai. Goda sara sara por por building sara. Se se anuttun London-ot ei ai. Idu goran di jiyan da hoda bigari manuj hissu nei. Se manuj. Oi je agon to bek baranda bo. Sidu ek, ei je iyode, tarar 1 tenga, London-o 1 tenga, sidu 200 tenga on do sanye de ai. Ei jiri bare de ai. Te sanye guri jao, idu holi suna busa hotte, idu duri ede judi niyom guri judi Panchashil palai, mod bhang no hai, ja mane te abo judi idu sep gore, thik kere judi oi attiyo swajon mane sohojogita dan dhormo di bolle, siyan pottan agede ai. Te ei hi hoide moronor por dol ekkan punyo tunyo age, so osubide nei. Hintu mod hei age, hintu muri gele somossa age. Obosta harap. Hintu judi milegunore mod khan, morottunore mod khan, sanye olo hoda nei ar. Motamuti ei tha oye da, tha oye no lagibo, gorib manuj pan. Mane sekke hoi para oide ai. Bottara mane. Mui sommanito bekti no ong, mui dharmik no ong, jidi bot mui jat. Mui sere sere hoi ekko motti honde. Issor boi diye uri hebonge. Puro juan habi ele hi pabo do, Issore banei diye. Mo te sigun no bujile hoi no paribe. Tale Issore dede bani puro juan tomare. Oi. Tale bagge hode manuchun moi noi de banei. Mui hele hissu no obo. Ar bagge hele ekka hari lo. Tale sibe aro dol jai. Bakko hok tare nung guri pele dol. Bakko hode Issore boi bor pan no obo. Issore banei de mui hebar nai. Karon bakko ta era ole oye, manuj ar uru sal no lage. Te era pele te dusto. Te sini hono hoda noi. Hoi Issore banatte. Nijore nije banande. Manuj banatte nijore te. Hur banatte nijore. Debota banatte te nijore. Tar asoron do nijore bana jai. Sot ar osot asoron. Aje sini ole gyan niranjo hoda. Mot hebar ekka sujog goron de ai. Mot hele pabo do. Umugre somugre, pura guri pabo do. Thik age hon de ai. Karon se sima jahon sari jan, Ponchosil sima sari gele dai ekko, tale sibe ussringkhol, sibe hode hono boundary baire jai de ai. Boundary bidire nei. Hintu boundary bidire, Ponchosil palatte boundary bidire, tore sotto hissu guri no pariba. Hintu boundary baire gele, tore sotto iye gayel guriba, somossa guriba. Jodi Ponchosil longhon gore, boundary baire jeyot, tale sari bai jebe goi, tore ar edu sot jonmot ragibar sombhob noi. Ei je karone boundary olode Buddhist-unor, Buddhist-unor noi, bekkun se boundary. Kiristan, Islam, joto hissu, ta jodi boundary pelai de oi, honodin durgoti no jebo. Ar no pelai de oi, mayo rai no paribo, babeyo rai no paribo, Buddhoyo rai no paribo, Allayo rai no paribo, kormor phol ke bondo goribo. Ei jette Ponchonidhi palene ole, mod bhang no hene sundor guri, iya, mane dhoro susringkhol poribar, protirup poribar guri tulana dorkar. Then Ponchosil dharmik, ar hu hoda hu batta no hona, iyana boje sep guri garai, dol ekkan ekkan sriti ragana. Protiti manujor ekkan jibon ekkan olode itihas. Hi gocche muge ekkan proshno ude. Manuj bole bo, hi gocche, hi gocche, hi gocche no hon na. Harap golle sini hintu hoi no paron. Bot dekkonge jigun pabi muri jan. Tara itihas hoi no paron do. Karon hile ar tara gom gojje hoi no paron ne. Hole to manje hobar. Sala hoda hi gojje ba, ita hudu gom. Jara jara gom gojjon, bhumika rage, mane dege ba bhumika rageyon. Tarare mane ekkore manuj hane song guri bekka di, bekka di, bekka don de dega jai. Jara hanon tara sidiyan hole ai. Mabo gom elo, bappo gom elo. Ama mama edikke, amare active pino de, amare enya gom sikke de, anni ami tor darai. Anni otala doye, punyo otala doye. Sikke tor gom lage. Mabo jon motto iye hebo, jon pabi obo, hudu jeni tara se, ma, manje sen iye umucche guribo tara tara family. Gom no lagibo. Motto jeni pali iye dharmik elo, te sini do manje akorson gore. Te se pottan aro ekko proyojon obo. Siyan ekkan udahoron sristi oi. Te jekke dega jabo de, te gunani nei. Hi ta jot hi mane tara akorson gore para ebong tar ekkan itihas te sundor hobar hono jo nei. Te senne olode bohut bertho jai mane jo noi. To ja hok, ei je Allah pabi olong, muiyo anam jot jot pang a jawa more lang no pan, karon mui olode running gore na. Amo hamani do hono den no paron. Hitte no paron? Mane dhojjo hojjo gorana, sojjo gorana hom hoda noi. Hono bole, mor bole ek din hono dicchong ke bestota. Ittun gele sidu aro bestota obo. Jon idu icchong bole dire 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 ana bo ageni. Idu bestota. Sittun aro idu sidu ekka hari aro. Mo te ekka Arunachal je, sidu 10-12 din the dai, idu Tripura aro 10-12 din the dai. Te mui jat je. Te Tripura bole na handa, amar no hulor, na, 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 na. Tara baga baga no hulor. Te aro iyara bad do hasil no de, idu ikko no hulor de. Te sanne, te borsa age ok, pore ok, jeno hulebo. Hintu obo, edi Bangladeshot bajje agonde, horonde bole 2 bojor bande, idun nei, 2 bojor phan gom age. Oh! Ek bojoro bang mui bangi no parong. To no huloi. Di bojoro bang dibo. Te ek bojor bangi paribe goi. Karon tara obbes oye do, protti bojor se adame grame gurome jeni monot thai. Pang goron hara hari guri. Te Arunachal gele o somoi no bole, idiyo no, gele gara mui jaga, iya tullung, oi Mizoram tullung, oi Tripura. Hojje baje iyan. Ada hodot hojje hoda sunyong mui. Iye hojje, mane homori hodot te gotton. Mane hitte hodo degottan, umo sunge pang no par, bhante tara pang gojjon, pange bai tara no padon. Ei sanye bujo. Ama babotte oyan de. Ode ama indiyo sikke oye bhante. Ama indiyo sikke. Te bulu ilangai. Iye hodotte gojje dibe icche. Bele iya, o baba, thik age, tui hodotte gorana siyan to bul oye. Bele hitte, Hotte ekka ekka hoda to tomar oi. Tiye mui somoy pele je ecche mane hintu to heba. Ai aro hocche aro. Dhormo dan de dibo na dorkar. Tui toba kotare dena ba diyo gom oye ai. Dhormo dan. Ecche no. Aro bai to punyo obo, to punyo bak tor. Te bak dibo guri, tiye somoy no hole bon no pebe, hono somossya nei. Aro samne di je hono ekko tarigot pele do, ejo hotto mui aro. Te hotte tumi je hoi jone Bangladesh hotte hojje bajatte, Bangladesh so so je hor, hajar hajar manuj hojje bajadon. Tomar do hissu no hor. O, hoda no. Mo to tumi hoi jon, tumi do bana ek mas hotte pare. Sidu bojore no hole de han hojje bajadon hor. Hoi bola mui, hoi bola holo je manuj gobodon. Mizoram ebon baji, Bangladesh bole raijjon de, ekka sari do, sari do hodon. Bohut hissu. Undi bhante gune jalo, jalo gocchon. Mui bole no jangor, boro din ekkan age. Ei ai, sini do ekkan thai, sini do iye noi. Te hajei mui do hotte jana thana siyan do bodde hon no, hoda ede private iye lo sola pore do. Sibe olode jamela. Ar indi yo more emon ei somoy hallot, indi poramorso dena proyojon age. Brihotta jadi satte, dhormo satte, te sini mui mor huot hi ekka ham age sini do bekkune hobar noi. Te haje se district-e mui ham guri jabore. Te mui do hotte mo jibonor moddhe mui bestotai jibon gelo, mane solde age. Jemon se mo bestotai ano udukke besto noi. Manjore hare hingiri finishing dibe, hare hingiri iye guri punyo dibe. Te mui do punyo ani pibor no gorong. Te mui dhorman ek Buddho dhormo songho sara mui hono asroy nei, yo mui mon anondo noi, onno hono jagat. Jemon dhuri, tui ha asroy lobe goi. Loi ja, ja, Buddho nei, gyanan nei, hudu asroy tor. Dhormo nei, sil nei, to hudu asroy. Songho Sadguru je Tripitaka bani prochar guri, je hoda no sunile tui halloi aro pore tor age. Hissu mane ei dhormo jemon dhoni raja bekko ja ho, bekkani ijeb gorong mui. Mui dange tuccho. Sini hono din shelter noi. Ekkan safety-o noi, shelter-o noi. Sini mui mor upolobdi gorong mui. Ta sukkon huot. Accha, hugurun buji buji, horgoccho buji, bilebo buji, dinno ado sini loi. Accha, tar mukti sukti belai, tor hi kusol tui hi golle? Te abudi boja oi ar. Hodokkon te ani ecche bondo oye, te abudi bone ar. Te tor hi ar tore hudu agede? Ede mo bibege mui no degong seni. Te mui mone gorong de, tui jemon mui hamani guri jangor, mo iyan thik age. Bajileyo accha, noleyo accha. Hi? Te bhante haro honde hissu gorillo. Te tomar jone president dibe ta amar jibonano bestota. Hi? Sujog nei icche bele, manje jemini ekka brain boi sini agede sujog. He, manje icche more ham gorana. Mor ekkan monot agede mui professor oyong guri. Osuk bisuk ole ban no dong mui. Onusthan obuso ekkan ekkan no pare te ekka ekko. Iye mui dor dile tara onusthan di uri dong. Noyo hon mui dor de. Osuk bisuk no hon mui. Aro idukko manje adore manje bore se agon bujili ekkana idu no hon, se no noi. Ei ekko dojjo duri degong mui. Iye deje bije round otte mone je muk bana bere aje siyan noi. Phang loyong jokke, ei bidesi gune phang gotte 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 hoibar jar. Te ebara ei Allah phang gojje, ta phang gojje de 5, 7, 10 bojor phang gojje. Te ebara ei tar hi hoide Besak onusthananot jog dibatte, oi jire jire tonge Buddho oye. Ei tun te ebar sujog oye de ai. Sanye gurinei te condition an hadile te ebar mui tara no parong. Iyot mor sidu bohut plan program ham indi undi soler. Mane ekkan jaga noi. Ei sini olode mo ham. Se mane hatte ham guribo. Bek jono somajor lai ham. Ecche mui Kolkata gorongor, duri Buddho Gaya gorongor, undi bele Agartala gorongor, Bangladesh Dhaka gorongor, Rangamati gorongor. Sini hi amone sotti mui them, na he mor hi faida? Bektigoto bai. Jono sebatte moto sini gora pore. Ejo crore crore tenga project. Te hi hoide Kolkata 100 koti tenga project age mor. Te goye do je project siyot to ke sideni sagor data ebong iyate ham prai sole, sini besi din no lagibo, ses ode. Ode sara olun corona do noi di. Dada yo piyong, se dada yo na ekkene jogajog nei ar. Tang matte do oi settola bo guri diba ekjone hoye, phone guri dim hoye. Ar ei jettola jogajog nei. Tara yo na na ar olor mone hotte oi do Sudipta Dewan. Jekke elo tara hoda bhokto, Hanuman de bhokto, amaro bhokto, ei je ham guri jeyon. Ta phone aro hotte, be sodo sodo huri ne age bai, ma babor buje ekkan side no arele hene obo. Ekkan side rai du, settola bo guri do toma ma babo nai. Dibong dibong guyon. Ei jogajog guribong hotte hotte purona jiyegoi. Ei dikke bejal oi. Ene ana ekka deri oi. Deri ole osubide nei. Ekkene mor ham, aro nuo nuo ham bohut age. Te se target hina guri somadan guri, jaga hina, jemon guri Nandanagar boro jaga mui ette agede, ette ekkan jaga loi de oye. Se agedi ekkan borsa agede, gelle borsa agede ekkan loi dong jaga. Ei je siyot ekkan jaga dangor guri bette Bangalo jaga. Ebare ghor suddo ekkan Bangalo jaga loi oye. Te aro loi, aro ekkan loi, loi, bor jaga guri bette. Siyot age, aro Bangladesh-ot age aro. Ekkan jaga lobatte di guri age, khatte sendi. 12 koti diya lage siyen. Ubo dada piyong te hoide, accha mui loi dim ai hoye. Dega jai sibe, te do lala pabiyoni. Te hoide hottoman jaga, mane 6 acre jaga. Te hoide iya, 12 lakh obo, 12 koti obo ni. 12 koti tenga ole no oleyo, ekka ekko no puri somossa nei. Ekkan ada gora otte 12 koti obo bole. Te hoide oi se ekka no obo aro bel lagibo. Accha, bel lagile somossa nei. Te 12 koti tenga te dor dibo oye. Hoide aro ole mane dui, iya, bor prokolpo, Chinese prokolpo, ekko hoto hajar crore tenga, sotto 300 crore moto bajibar. Te 12 koti tenga dede, amar somossa nei, sedokke guri de ai. Te hi or jeni, dui hajar crore. Te sedokke gurinei aro dada, Kolkata yo oyon, ekko dada oye Kolkata. Te sibe hoide, ode bhante mui sang gore, dada do goyeri ekko bor dada oyon, hintu te ejo ham no gore, ode to, acha, ja hok, aro ei hi hoide Kolkata sidu yo ekjone hoye, mane te hotte, hotto hamani hoide ekkana bagi no debo hor. Somossa nei gore. Bhante ekkana hoide hamar lager, mane hoi matro mui hobor dim bole. Thik guri de oi, de oi, tara jodi yo goronde oi, ami jodi obode ai. Ar tara no gurinei di, no gurinei no dileyo. Tara jodi ba guri no don, je mor durbolota nai, je obo, karon ei birat birat ekkan shokti nai, bor plan, bor shokti, bor hetu utponno oi. Karon mor do ini hono puj paj kamo noi, ar ini sigon kamo noi. Ini olode biswo manob seba, dhormo ole manob seba, Buddho dhormo name ei prokolpo. Te jemon iya, dangor siyot 4 koti tenga jaga kinena siyan, 4 koti 16 lokko tenga diye jaga indi. Ekka da hoda hoile mane motamoti bicchej no gorong. Hi hoda bicchej no gorong, loi para jabo. Karon tenga diye nei. Mui hiyonge 1 lakh, 1 lakh tenga diye 100 jon nigilo. Dangottun 100 jon, ittun nigilo. Habo hiyan obo paribo, nei loi dibo. 100 jon nei, hobor nei. Te deredi mottun dara pocche. Ene ene haman complete guri dong mui. Prai 2 crore tenga di dong mui. Te onnanno jaga bijinei tenga pai diye. Crore bata onnanno gun ede ode diyo. Oro 1.5 crore manjottun patna diye. Ene ene sare prai 4 koti 16 lokko tenga, hi hoide, jor lakke. Te haban se se diye, te mane siyan do mare, horonde aro, hoide mui do ekke bicches no gorongor. Hoide haban je obo, jan ami hini parim, ekke aro bicches no gorongor. Ene ene olo hoide ekkore ami damok. Hine olo ei sedokke. Te punyo doro hotte tumi punyo habat, punyo moto, punyo chetona ebong somriddho chetona lagibo, sahos lagibo do. Ete amuttun nigillak. Dhenen diyar. Te aro hi oye te, hirukko bela obo te. Aro hokkene hobor olode, na aro ole 24 lakh te bel jaibo. Te ande hobor dilung, manuchunore ene, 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 ene goro. Te group te item 11 gocchon de. Sobaboti bo tara mari, ai te hotto jotton bej gore aro. Tara hintu manuj oi no paron do. Te aro hini ane aro 6 lakh tenga, 6 lakh tenga bacchon. Ei hidikke de ai. Te bor hamot hi sahos lage, pran phen mari kam gora pore. Jekke Buddho iya jaga lamar mui hoile ase anje do. Hono sangma tenga diye nei. Ba, hudin ham. Jeredi ba, botta tenga tenga lungondoi, joda somoi lungondoi. Dibe aro 6 lakh tenga bacchon. Nogolotte jano, manje ham hoyon do. O baba, hodon. Te hotte amare hi guribo ai? Hundi, hundi jebo? Jaga lona, hiyong tulana, indi bhikkhu roman salana. Ba, ini honna hojone guribakke bicche no oro mui. Sojjo no mone guribakke bujo. Undi bhikkhu sorom honna manuj on ni honna mui settare jang, undi bhikkhu sorom gobejje doman. Honna anusari khetrot lamo. Mui do, mui line no huli dong. Gyan pai, undi sujog subide. Pele male ekjon ekjone saji guribe, aro anibe, hade mo hamani. Mui gorong hintu onno jon hojone goronde siyeni. Tole amare pottan huli de jai. Tole aro mo biruddhe jene aro ekka bodnam guribe. Ei ai, sidik sidik hor harbar ai. Ei, te hi hoide, hamani, mo hamani, ajai ben no oye ham. Honna hola ora. Gogo iya, hi hoide, Sumet, Sumet ekko. PhD iya, doctorate pai. Amin gaon jeni jagotte. Tui do aje onno jadi de oda Nobel puraskar dilim hor. Mo te hi Nobel puraskar. Paile do ade sujog pele aro gobor mor more. Hi Nobel puraskar. To te ka jire ni hoide de, mane jire bisram ni guri do hoide ni guri. To bozar gore, hojona goron goron. Nobel puraskar de film de ai mui. Ta onusare hotte. Mo hotte hi Nobel puraskar. Na, sigune pele gobon. Tangma more pele aro gobon. Usu diya da, diya da pele de. Ke hon. Iya. Te mo hotte huye guri bek nana hoda huye, nana hoda hoba. Hintu je mo Buddho duri ban. Hoile dhormo hoda hoye, jatte no paro do. Bhogoban te more hoide tui Bharodot jei de. No parim mui, mui tui age ja. Mui badil no gorong ar, Bhogoban te hodan. Siri ejong ar. Hoda mui hona willingly mui noi hong. Aro jen, ei jen, sei jen, moto ekka jong odok. Juri tang mui mor sadhona sidu. Te jeredi se subade Bharodot jai ekkan ham gojjon do elo. Bhon dangor dile kono bande order no gore, noi, jebatte noi, undo guri undo jiye. Bharodot jiye hoite suru guri, o, hi ar hobo. Tar mane do sokke hoda no hoi. Bhogoban dere ullo re, bana hoda no mane re, hoda mane, Bhogoban de bana hocche, to jiye re. Hintu se hune hune jon, iya, Bhogoban de osol or oye, ba muribar agedi ba muribar poredi Bhogoban de. Ek hoda bidire gutton, gutton, ek hoda gutton. Te hotte more ninde gora ase gorot, sukkari tole dalo. Ai berana. Dhone ekkan ahor honde bole aram maje olo honda, ade bandra gope ane nya tumi te daro. Honde bole sedin de ya. Ade, tui hi hobe se manjore ei? Hon se tara ei di. Ei je ninda guribe, te bhante gorode sen do, iyan gora puribo de. Din kale hotte. Mui do ar nije berim sen de noi. Hintu more ninde gorla, ar tara puri mone lagile. Hi? Tahole je bul ninde se bul pinde honde bo. Iyan ninde goron, siyan tarare gom hon aro. Hintu ei sedokke guri ohongkar goron. Hintu mui do hongotte mui mor icche age, onicche age siyan noi. Mui do hongotte siyan proyojon, gorana obosse dorkar. Te siyan mui gorong. Te siyan tara mor aro proyojon, jehetu te jaga proyojon mone goron. Ei dikke kando. Ei hi hoide, jao, bohut din pore lak pari. Idu ago, Panchajili deba leba. Jeddur paro sombhob, hi hoide, ain kam goro, monobol rago, biswas rago, atmobiswas rago. Ei Panchajil do maddhome Buddho Dhormo Songhor baire no jeba, baire gele somossa. Ar tumi jodi Buddhor baire jao, gyani oba. Dhormor baire gele dussil oba, Songhor baire gele tomar ar asroy nei. Te hi hoide Sadguru nei ar. Te Panchajil thebo, ar nanoni, as much as possible, punyo mane guri di. Ar puro jibonore dharmik guri dage, ba bhasha no areba, sanskriti no areba, Changma jador bhasha, poshak, ebara hotte oi je onusthan obo bidesi ebakko. Ontoto milebo gele olode jadi ebakko na dorkar. Tara ekka debatte ai. Tara ontoto song agede hidikka Changma. Ekko Vietnam ette America thai. Ibe olode Burma jonmo, iya, Doctor Lamore. Te bole ebo, tar hintu hub besto. To aro mui jembo, semboi bole. Oi je hono poja golle do, hono Changma no sinibo. Jari poja pinile do, o, igun do Changma. Poja ge aja ge tara hudu guri dibak. Debak ko igun Changma, igun Buddhist. Aro hoda ede ekka Sakya bongso prochar. Tun ekka tara iye guri sande. Thari thari Changma, igun do Sakya bongso. Ei, ude hoi de Sakya bongso. Lame hoi dibo. Ei, ar igun Sakya bongso, iye. Jamani bhante hi ar Sakya bongso gore. Amo de ai. Ba, indo mari ar manuj hon de tara. Ara dega no jai, Buddho bosti hudu hudu jiyon. Te undi undi itihase hi hoi, seni loi tara research goron de ai. To jao, tomar suk santi mongol kamona gurinei, bek pranigune ecche ei punyone padok, tomar gedi guttigune padok, nirbana hetu utponno kamona guri, mor dan tumolo. Sadhu.